I don't run into the mic I don't run into some racks I don't run into your girl Ride a plow, show me love I don't came up on my door Lil' walk I don't even understand Ehi, ehi Tanebasta Tanebasta Ehi, baby, basta Balenciaga e basta Eh, vedi, che lo sapevo che dicevi così Questa notte Stima la vita pure Ehi, ehi Le mie necione sempre noc Eh Anche quando fuori pior Eh Mi metto venti con l'an Eh, ehi Told you that I loved you first Told you that I liked you first Now a days I got a sword I took you out of the front I'm doing fine now I'm doing fine now Brava ma è forte Spegniamo perché sennò non si vede un cazzo dietro Lasciaci un attimo C'è l'aro e un bosco Bosco